Уус Алдан улууһун киэҥник биллэр Тандатааҕы историко-архитектурнай музейын төрүттээччи, РСФСР уонна Саха АССР оскуолаларын үтүөлээх учуутала, Саха АССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ Иван Павлович Готовцев төрөөбүтэ 100 сылын дойдутугар Бастакы Байаҕантай нэһилиэгэр киэҥ тэрээһиннээхтик бэлиэтээтилэр. Музейы аан бастаан тэрийэр туһунан санаа Иван Павлович Готовцевка 1947 сыллаахха киирбитэ. Ол төрүтүнэн кини таайа, Тандаҕа сэбиэскэй былааһы олохтооһун кыттыылааҕа, Дьадаҥылар Чурапчытааҕы конференциятын делегата, учуутал, Бастакы Байаҕантай нэһилиэгин ревкома, сэбиэскэй былаас иһин кыллыы өлөрүллүбүт Василий Андросов хаалларбыт архыыба буолар. Көстөн ордук сиргэ абааһылаах диэн алаас бар. Онно ампаарга сүрдээх элбэх бу Байаҕантай нэһилиэгин улууһун докумуоннара бу кинилэр туттубут кинигэлэр барыта хаалбыт эбит. Ону ийэлэрэ Татьяна Георгиевна бу Иван Павловичтаах ийэлэрэ билигин ылаҥҥыт көрөҥҥүт ыһан кэбиһиэххит кэнники үөрэхтэннэххитинэ көрөөрүҥ диир эбит. Бу саха мындыр өйдөөх дьахтара Иван Павлович ийэтэ бу музей олохтонуутун олуктаабыт курдук буолан тахсар. Итинтэ сиэттэрэн Иван Павлович сыралаах үйэлээх үлэтэ саҕаламмыта. 1952 сыл тохсунньу 30 күнүгэр Танда оскуолатын иһинэн аан бастаан музей аһыллан үлэлиэҕиттэн сайдан кэҥээн, Кэлин Николаевскай церковь дьиэтигэр күн бүгүнүгэр диэри таһарылаахтык үлэлээн олорор. Иван Павлович сүүс сылын бэлиэтиир үөрүүлээх күҥҥэ олорбут дьиэтигэр мэҥэ таас билиэтин астылар. Ити дьиэ олоробут быгаайы хостоох, биир оронноох, онно бу остуоллаах этэ, ол остуолга уһун күнү быһа кини туоҕа уоттаах буолар дииллэр этэ. Түннүгэ постоянный. Төһөҕө түүйэрэ буола баанньа уол диэн ааттыыллар да оччотооҕу кырдьаҕастар. Бу күн кини олоҕун историятын кэлбит ыалдьыттарга оҕо уһуйаанын иитиллээччититтэн саҕалаан оскуола үөрэнээччилэригэр тиийэ билиһиннэрбиттэрэ музей көлүөнэлэри ситимниирин көрдөрдө. Иван Павлович төрөөбүт дойдутун историятын үөрэтэрин, чинчийэрин таһынан, бүтүн дойду үрдүнэн партия бэтэрээннэрин, биллиилээх байыаннай начальниктары, партийнай государственнай деятеллэри кытта суруйсан музейын киэҥ, дириҥ ис хоһооннообута. Танда музейа наһаа баай коллекциялаах. Онон бу Танда бэйэтин бу нэһилиэгэ даҕаны дьоно-сэргэтэ сүрдээх уһулуччу историялаах, биографиялаах дьоннор. Бу курдук Иван Павлович үйэлэри муордаан сүҥкэн үлэтэ өссө дириҥ ис хоһооннонон, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ салҕанарын бэлиэтэ Быйыл Тандатааҕы историко-архитектурнай музей республикаҕа бастыҥ музей аатын ылбыта кэрэһэлиир. Онон Иван Павлович сырдык ыра санаата күн бүгүн дьону-сэргэни ыҥыра, угуйа, үлэҕэ-үөрэххэ сирдии турар. Дмитрий Сивцев, Владимир Копырин, Саха телевидениета, Уус Алдан.